Shawai maliya Hamjak mawo tai bwswkbo wngno. Shawai maliya Hamjak mawo tai bwswkbo wngno. Bwkharwi hamjagai nayo haipano sa maya dukamak sirwi kalangjago. Dukamak sirwi kalangjago. Amo swkda ani kapalba hamyang gana. Angba bwkharwi no hamjagai naibwlwi anoba tamo swk dukamak ri kalangkha. Amo swkda ani kapalba hamyangka. Angbo bwi hamjakma haike khabai kharwi hamjagai nainani muchungkhabwlwi anoke tangai masa pano bwkharwi ba hamjaknai kwrwi bangkha. Srabjak jora bai mangse anoke yakre kalango. Amo swkda ani kapalba hamyangka. Angbo bwi hamjakma haike khabai kharwi hamjaklaima haike angbo hamjagai nainani muchungkhabwlwi anoke tangai dukamak ri kalangkha amo swkke. Swkda ani kapalba hamyangka. Hinke khajari mare kising song norok tinini video no bahai ongjaka bahai nangjaka comment kai sari. Hinke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khai ko hinke ani YouTube channel no subscribe khai riti tai video no sajagai tokha keba gobang kongno share khaina tapukdi. Hambai.